Nos ke ta bo famia. Kiko nos ke pa bo realisá ku esaki? Famia ta algu masha sagrado, un pèrla pa no neglishá i un regalo pa no desperdisiá. Pa bo famia nunka bo por ta kapas na doblegá. Semper lo bo lucha pa bo famia bai dilanti. Bo ke pa bo famia prosperá. Bo ke pa bo famia tin un bida elevá. Anto e no ta nada otro, ni un tiki otro ora ta trata di gobernashon. Solamente bo tin ku hasié pa un masa mas grandi, un famia mas grandi. P'esei, pa bo por logra pasonan konkreto, stabil i ku éksito, bo tin ku goberná manera ta bo kas i ta bo famia, e pueblo en general ta. Hustamente p'esei nos, e gobernantenan orgániko, ke ta bo famia, pa goberná pa abo den un fórmula di famia, pa nos kana yega na un gobernashon ku kada un suidadano por sinti ku nos lo goberná pais manera ta un kas di nos propio famia. Komo famia, semper lo bo hasi bo máksimo esfuerso pa bo famia por tin e mihó edukashon, e mihó distraishon i e mihó kondishon físiko. Trabou pa Kòrsou tin un tim dinámiko pa atendé ku formashon patriótiko, arte, kultura, músika i deporte. Implementá deporte den bario i un skol di deporte profeshonal ku lasonan internashonal pa asina nos yunan desaroyá nan talento. Anto skol difísil. Skol pa outista i hende ku desabilidat mester bin. Den famia semper tin amor, pero den bida di famia tin un kos ku no ta esun di mas importante, pero sí e obheto di mas prinsipal. Bo tin ku atendé ku koutela i strategia. Komo famia, semper lo bo perkurá pa bo por tin un stabilidat finansiero ku ta kontinuamente bou di atenshon i bou di kontròl máksimo. Mester maneh'é korektamente, invertí korektamente i anda kuné ku koutela i us'é responsablemente. P'esei, Trabou pa Kòrsou tin un tim di eksperto ku kurashi, responsabel, prepará i pará kla pa traha ku determinashon pa saka pais dilanti finansieramente. I p'esei Trabou pa Kòrsou ta bin ku un Kámara di Presupuesto independiente, pero Parlamento ta keda ku e último palabra. Komo kabes di kas i pa futuro di bo yu, bo ke tin i ta prepará pa e yu tin su mihó manera pa ehersé su edukashon, abilidat, don i talentonan. Komo famia responsabel, bo ta perkurá pa eduká, invertí, krea i forma, pa asina tur miembro di famia por haña un trabou, pa tur miembro por laborá i generá nan propio entrada hustu, asina tur miembro por kontribuí pa plaka lora i famia Kòrsou bona. P'esei Trabou pa Kòrsou tin un tim di bienestar ku kontenido konstruktivo, kreativo ku tin balor pa hende pa realmente bona nos ekonomia. Habriendo refineria bèk i pone Bullenbaai bèk den operashon. Diversifiká nos ekonomia i generá trabou ku proyektonan nobo i kreativo. Den kas di famia kosnan mester kana segun regla, mester tin palabrashon i kumplimentu debidamente. Komo un famia mester tin hèrmèntnan adekuá pa mantené kas na òrdu. Mester tin famia eduká i reeduká konstantemente pa mantené e kas na òrdu. Mester drecha e pago pa esnan ku ta pará pa mantené e kas na òrdu. Mester adaptá sierto regla, introdusí regla nobo i kumpli ku tur regla perskribí pa asina kombertí e kas den un hogar. P'esei, Trabou pa Kòrsou tin un tim di hende hustu pará na kustia di lei pa implementá, korigí i hiba hustisia den e direkshon korekto. Pues, ku Trabou pa Kòrsou, bo no tin nodi di bai mondi ku fushi pa falta di kachó. Pa e kas grandi ku yama Kòrsou mester atendé debidamente ku e parti di salú, plantashon lokal, Wak pa ambiente rondó ta limpi i na òrdu, ku pèrmit i derechi pa kria bestia. Usa nos propio yerba i matanan pa remedi alternativo. Si akaso mes e kurpa bira un tiki krekeche, e kamber mester ta pagabel. Komo famia bo tin ku mantené bo kas debidamente na òrdu i limpi. Planta pa bo mes konsumo. Kome balansá pa tene bo salú den balansa. Usando nos propio yerbanan tambe komo medisina natural. P'esei Trabou pa Kòrsou tin na su disposishon un tim ku por laga nos tera bona, airu supla fresku, prevení malesa, bin ku alternativanan mas kuminiente i efektivo. Bo famia mester tin un trabou ku entrada hustu. Hustu ta lokual ku bo tin ku haña a kambio di lokual ku bo a ehersé. Mester tin kòntròl pa no abusá di bo oranan di trabou. Famia mester tin su momentonan sosial. Pa bo kome, bo mester di entrada. Pa bo haña entrada, bo mester di trabou. Pero bo no por habuzá i neglishá bo kurpa ta laborá so. P'esei Trabou pa Kòrsou tin un tim ku wowo di falki pa no abuzá di leinan laboral. ku ta bin pa implementá i fortifiká leinan ku ta totalmente na fabor di e trahadó. No mas keda kas tres luna despues di kada kontrakt. I penshun general lo bira obligatorio. Un famia ta sòru pa infrastruktura ta segun regla, bou di kòntròl i bon reglá, konstruí adekuadamente fo'i ora bo kuminsá te final. Bo mester por tin un pasashi aseptabel pa yega na bo kas. Tur e 15.000 okupashonnan ilegal lo wòrdu legalisá. Un famia mester por biba dushi den su kas, mester por komuniká riba un base lokal i internashonal. Internet mester ta pagabel i mas disponibel. Mester por biaha safe, fásil i na un preis faborabel. Nos aeropuerto mester yega na kategoria un. Mester por yama e kos ku outonan ta kore ariba, kaya atrobe. Kada miembro di famia tin derechi di tin prueba di registrashon di nòmber, fam, sédula, rijbewijs, pasport i estado sivil. Mester por mas fásil, mas barata, mas lihé i mas efisiente yega na papelnan legislativo. P'esei Trabou pa Kòrsou tin un tim di hende ku ideanan ekstraordinario Pa digitalisá i spar abo mas tempu, un BPD zetá ku ta regla pèrmitnan pa negoshi den bintikuater ora, ku ta para e trapamentu di derechi di ámtenar. Di otro un banda, nos ta dun'é e formashon adekuá. Na kabes di kas mester di un persona pará den su sapatu, ku kurashi, ku karson bistí ku abo por stèns riba dje. Un persona ku mira pa ekselensia, ku ta mantené regla pa henter e kas grandi ku yama Kòrsou bira un hogar. Bo futuro tin su number, bo futuro tin su koló, bo futuro tin su partido. Awor bo futuro a konosé su miembronan ku ke ta bo famia. Bo futuro falta solamente bo voto. Duna bo voto balor. Vota Trabou pa Kòrsou! Reino no tin goso. Problemanan lo move bai. Pasobra mi amigu Cristo lo kita tur bo lágrima. I si bo kurason ta tristu, Halsa bo man i deklará huntu ku nos, bisando, Mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida ta. Kanta huntu ku nos, bisa. No, no, no preocupa bo. No, no, no preocupa bo. No mester di tin temor. Den mainta lo tin goso. Problemanan lo move mas. Pasobra mi amigu Cristo Jesus. Pasobra mi amigu Cristo. E lo kita tur bo lágrima. Lo kita tur bo lágrima. I si awor aki bo kurason ta tristu, halsa bo man huntu ku nos i deklará, bisando, Mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vensedor. No ta importá. Den bo man. Bisa un bia mas, Mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vencedor. No ta importa. Den bo man. I ora prueba bini ku kasi bo por soporta. I ora tur hende bira bai laga bo. Kòrda ku tin un amigu ku yama Kristu Hesus. I e lo kita tur bo doló. I si bo kurason ta tristu. Alsa bo man huntu ku nos i deklará, Bisa mi sa ku mi lo logra. Mi sa ku mi. lo logra. Mi ta un vensedor. Mi ta un vensedor. No ta importá. No ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man. Den bo man mi bida. Mi sa ku mi lo logra. Mi sa, mi sa. Mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vensedor. Mi ta un vensedor. No ta importá. No ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida ta. Manera e palabra di kantika ta bisa, ku maske kiko pasa, maske kon duru e pruebanan ta mustra, sa ku den bo, den Cristo su man, bo bida ta. Cristo Jesus ta esun ku ta stima bo, e ta esun ku ta kuida bo, e ta esun ku ta protegé bo, i pa medio di dje bo ta mas ku vensedor. Den dje bo ta viktorioso, i maske hende bisa ku bo no por, ku lo bo no logra, ku bo ta sirbi, Cristo Jesus tin algu otro pa bisa bo. Bo ta un vensedor, bo ta un ganadó, bo a vense kaba, pasobra Cristo Jesus a vense. Ta p'esei, no preokupá bo. No, no preokupá bo, bo no mester di tin temor. Den Mehinta lo tin goso, ruman. Tur problema mester bai. Pasobra mi amigu i bo amigu yama Cristo Jesus, i e ta esun ku ta seka nos lágrima. I awe si bo kurason ta tristu, alsa bo man awor ki kaminda bo ta i deklará, bisando, Mi sa, mi sa ku mi lo logra. Paso mi ta un vensedor. Hende ki no ta importá. Paso mi bida ta den su man. Ku Cristo lo mi vense. Kant'é ku tur bo forsa. Den dje mi por tur kos. No ta importá. Den bo man, Señor. Mi sa, mi sa, mi sa, mi sa. Mi ta un vencedor. No ta importá. Den Jesus su man. Ku Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur kos. No ta importá. Den bo man. Así que proclamá, va proclamá, deklará ku bo ta un vensedor, lo bo logra. Nada lo bo para den bo kaminda. No ta importá kon duru bos ta bira. Cristo Jesus ta esun ku ta huntu ku bo. E ta esun ku ta tene bo man. Cristo Jesus ta ku bo. E lo yuda bo vense. Proclam'é den dje mi por tur kos. No ta importá. Den bo man mi bida ta. Ban deklará ku no ta importá. Oyente di Radio Delta, un felis atardi. Awe djabièrnè tardi, un djabièrnè tardi ku e programa di Trabou pa Kòrsou kaminda ku normalmente nos lo tei den un programa kaminda e último djabièrnè promé ku elekshon. Nos lo tabata tei pa den e kaso aki nos huntu ku bo papia i palabrá riba e último detayenan promé ku elekshon. Pero lamentablemente esei no ta bai ta e kaso. Naturalmente di ke un i tur por komprondé esaki pa nos tambe. Partido Trabou pa Kòrsou no ta pasando den e mihó momentunan. En todo kaso nos no ta serando e djabièrnè aki manera nos a plania, manera kisas nos a pensa for di na kuminsamentu di tur kos ku lo tabata. Normalmente òf e kustumber ta ku lo bo ta atendiendo. Un stem mas huntu ku nos e djabièrnè tardi aki. Den e kas aki nos papiando di un stem di un amigu di infansia di mi, un hende ku a nifiká hopi pa su famianan, su yunan, su kasá, su mama. Pero tambe akinan na Radio Delta mes tambe. Na Radio Delta atardi boso kustumá skuch'é, kustumá ku e ta duna su komentarionan al kaso. E ta dirigí programa Neutral, un analista polítiko. Na e kaso aki nos ta papiando di señor Almir Godet. Almir ya no ta huntu ku nos riba e mundu aki mas. E motibunan ya ta konosí. Esaki ta algu ku mi ta kere delaste un persona riba e mundu aki ta lamentá e forma ku esaki a bai. Di otro un banda e ta hopi duru Pa mi mes persona ku a kustumá tur djabièrè tardi huntu kuné aki den studionan di bo Radio Delta, ku awe en prinsipe lo nos mester guia un programa sin Almir. Ora asina aki nos tur sa ku Almir lo hasi su introdukshon kaba, e lo a bisa e tópiko, anto Almir ta keda Almir ku su estilo úniko tambe, ku su bos. Ku ora nos tabata kana bario hopi hende tabata rekonosé e bos i bisa por fin nan ta mira e kara. Awe mi ta ei den studio kompañá ku kolega di mi Lian Pauleta ta ei den studio ku mi tambe otro trahadónan di Radio Delta señor John Damberg otro hoben mas tambe ku nan asistensia nos tin un programa awe tardi spesialmente dediká na Almir Godet. Pasobra ta Almir Godet esun ku sigur tabata un pia di mi ku a yuda mi trèk, yuda trabou pa Kòrsou, te na Radio Delta djabièrnè atardi. Anto kaminda ku nos ta skucha e oyentenan. Oyentenan ku ta yama ta duna opinion, tin bia tin di akuerdo, tin bia otro no ta di akuerdo ku nos, pero kaminda hopi a sa i ser konosí ku e kurason limpi di nos ku nos ke hasi kosnan bon pa e pais aki ku yama Kòrsou. Kòrsou sigur a pèrdè un gran hòmber, Kòrsou a pèrdè wende Ku manera su palabranan tabata bisa. Manera su palabranan semper tabata bisa. Nos ta bay hasi kosnan chikitu pero ku nifikashonnan grandi. Nos ta bay haci cosnan cu basicamente nos ta bay tin mester hendenan cu curashi. Hendenan cu curashi determina cu ta cosnan chikitu pero cu nificacionnan hopi hopi grandi. Esey tabata palabranan cu semper Almir ta usa den e programa aki. Anto ta bisa bo oyente, ta bon pa bo sa ku nos di trabou pa Kòrsou ta bin pa hasi e kambionan nesesario. Naturalmente, Almir tin su propio bos, tin su propio koló di bos, e tin su propio entonashon ku boso a kustumá. Anto awe tardi djis aki ratu. Nos ta bai laga algun di boso. Nos ta bai laga algun di boso skucha e bos di Almir Godet na radio aki nanan. Kaminda, sierto kamindanan el a para, el a papia den programa i kaminda boso tur atardi den boso kas ta permití Almir Godet entretené bosonan. Almir Godet sigur a laga atras, den kaso aki un bashí serka nos tur, serka oyentenan, serka Partido Trabou pa Kòrsou, serka trahadónan di Radio Delta. Anto mi sa ku den boso kas tambe, pasobra ta hopi hende a yora e doló aki ku nos. Un kantidat di sosten ku nos a bin ta haña di tur banda. Un kantidat di sosten ku nos a haña via media sosial, WhatsApp, via di Facebook. Anto sigur sigur personal tambe. Un kantidat di hende a sostené. Di otro banda un mensahe, un mensahe a wòrdu mandá un bia mas kaminda ku ta bisa no na violensia, basta ku violensia, stòp ku problema. E aktonan aki niun no ta akto di bondat. No ta p'esei awe tardi. Awe tardi, spesialmente den e programa, e orario kaminda Almir Godet lo tabata tei huntu ku nos. Dentro di poko nos ta bai laga bo skucha e bos, e bos ku bo a kustumá kuné di nos kerido Almir Godet. Señor Rinus Martina, kende ta un miembro di riba lista pa di Trabou pa Kòrsou, i den e kaso aki nos lo bai komuniká ku un rato asina pa bo tende tambe so tiki tiki mane pa bin ta ripará nos ta pasa dor di nos lista ku tur nos miembronan di partido esta pa bo sera konosí ku nan i sa kiko ta e kontenido di Trabou pa Kòrsou i manera nos a bisa no nos tin un tim bon ekipá un tim bon balansá Kaminda hendenan eduká, prepará pa okupá tur por tur posishon. Naturalmente nos ta bayendo un kontienda pa skohe un parlamento nobo i si bo mira i sigur trabou bo Kòrsou tin kos di festehá, pero ora nos lider yega ki rato e mes lo gradisí tur e sostenedornan di trabou pa Kòrsou den e kas aki tambe. Lo demas ka sali hasi uso di e derechi demokrátiko ku a presentá na nan i bo ripará bon mas di kasi 20.000 hende a sali nan kas i mustra ku nan ke pa e partidonan ku a pone nan mes disponibel pa bo partisipá na elekshon haña derechi pa partisipá na esaki i di dieseis ocho a pasa i den e kaso aki pabien na lo demas ku a logra pasa esaki i esnan ku no a logra reahustá prepará bo mes otro bia pa bo bende bo idea i pensamentunan mas mihó ante komunidat. Un señal ku a bin bon kla for di esaki ta ku hasimentu redu ku tira lodo riba hende so no ta sufisiente pa bo por haña partisipashon. I esei ta un rekomendashon na tur ku ta pensa pa bin drenta e arena politika, pueblo a disidí kaba ku ta riba kontenido e ta wak kiko e hende ta prepará su mes pa bin hasi pa e pais aki. Pasobra naturalmente pueblo sa kaba kiko ta e desasternan ku a wòrdu kreá. I si nos bai dediká tempu kada bia di nobo na e desasternan ku ya kaba ta hopi bisto ku a tuma lugá i no bisa kon i kiko abo lo bai hasi, lo bo no wòrdu apresiá òf lo bo no haña e sosten di pueblo. Den e kaso aki esei ta un rekomendashon, ban hiba un kampaña limpi, ban hiba un kampaña di kontenido pa asina ei nos por logra elevá e pais aki. Pasobra esei trabou pa Kòrsou ta para p'e ku su gobernantenan orgániko Kaminda nos ta bin pa elevá e pais aki i no na i si bo kue tur gremio di komunidat for di esun chikitu, esun chikitu mi ta referí na esun ku tin un tiki ménos te na esun ku tin hopi. Paso tur mester wòrdu surbí dor di un partido polítiko i un partido orgániko manera Trabou pa Kòrsou ta esei nos ta para p'e. Nos tin na liña señor Reines, Reines Martina. Bon tardi meneer Godett y bon tardi na tur oyente cu ta scucha. Mi ta hopi contento cu bo ta akinan. Mi ta hopi contento cu nos por intercambia ideanan, palabranan y tende tambe y scucha kico Corsou ke y mester. Señor Rey Messina, bo sa tur bia cu nos papia, mi ta referi esaki na bo, e manera cu Bo sa por ta oyente ta yega tende esei caba dia nos a introduci nos sede aya na Leonor de Weg caminda ma ora nos a haci e team building di sera conoci cu otro nos a puntra bo kiko ta loke bo gusta mas y bo a bisa bo señora bo famia. Corecto. Locual cu mi ta referi na dje e momento ta cu famia. Ora. Introduccion mi ta kere perfecto mi ta kere bay entre tanto e oyentenan di Radio Delta sigur. Esnan ku ta sigui e programa Trabou pa Kòrsou Interaktivo, nan entretantu sa pakiko señor Martina ta para p'e. Mi mester bisa ku señor Martina ta para pa muchu mas naturalmente, pero nan lo bai sigui tende mas di señor Martina durante dje e programanan ku ta bai sigui, pasobra ta un sekshon kaminda tur djabièrnè nos lo bai kana yega diesnuebe di mart informando, komunikando ku nos oyentenan. Ki number señor Martina tin riba lista? Mi por bis'é, pero mi ta kere tin ora ta bon pa bo mes a presentá bo. Mi nòmber ta Rinus Martina, meneer Godett a bisa, mi ta number dieseis riba lista. Mi ta hopi kontentu ku mi por forma ku e partido Trabou pa Kòrsou anto ku nos lider Renels Calmes, pasobra Renels Calmes ta un hende ku tin Kòrsou na promé lugá, anto ami ta kere ku huntu nos lo hasi kos grandi pa Kòrsou huntu ku Trabou pa Kòrsou. Den nòmber di Dios. Danki meneer Martina. Nos ta keda den kontakto ku señor Martina despues di e siguiente programanan. Ok, danki meneer Godett. Aha, si. Esei tabata Rinus Martina, kandidato numero dieseis riba lista di Trabou pa Kòrsou. Señor Calmes, feliz tardi. Lider politiko di Trabou pa Kòrsou, wèlkòm. Nos ta atende yamada un bèk oyente, nos diskulpa pa esei. Feliz tardi pa bo, señor Godett. Meneer Godett, feliz tardi tambe pa Rinus Martina. Oyentenan di Radio Delta felis atardi. Permití mi gradisí boso pa e sosten di e wikènt ku a kaba di pasa. Sigur sigur un wikènt kaminda ku pueblo di Kòrsou manda un mensahe bon kla, un mensahe kaminda komunidat ta bisa ke ke mira hendenan kara nobo, kara fresku, ke ke mira gobernantenan orgániko den gobernashon di Kòrsou. Ta p'esei un danki na bosnan pasobra e sifranan ta papia pa nan mes di e 19.226 personanan ku a bai sostené, 2.216 tabata di trabou pa Kòrsou. P'esei un danki na boso sosten. Danki personan tambe ku a sostené otro partidonan nobo. Pasobra e mensahe kon ku bai bini ta duidelijk ku elekshon ku ta bin aki. Te partido nobonan ta esunnan ku ta bai bari ku asiento. Dikon? Pasobra pueblo a mira ku di bèrdat mester di otro hendenan pa manehá e pais aki den e kuater añanan i ocho añanan ku ta bai sigui. Pero Carlos naturalmente un pasobra tin ora hende no sa no. Ta un trabou duro, un proceso largo pa bo por yega na un lista pa despues presenta e lista, bende e lista ku e e e ciudadanonan di Kòrsou i cierto momento haña un respaldo di e forma aki. Naturalmente e ta yena bo ku e forma, e ta yena bo ku satisfakshon pero bo no celebra hopi. Pasobra naturalmente trabou tin ku sigui pa bo yega e meta final, esta haña lo máksimo na diesnuebe di mart próksimo kaminda nos lo haña representashon amplio den parlamento pa nos por hasi netamente loke nan nos a bin ta komuniká kaba ku oyentenan. Awor hopi hende ta bisa señor Calmes esaki ta un Un wega nobo. Un wega nobo. Bo ta mira asina pasobra tin ora bo ta impra manera ta bisa bo ta un wega nobo. Si. No ta un wega nobo pasobra uno e no ta wega tepe ta nobo. Bon ta gewoonweg e palabra wega nobo ei te palidronan, te partidonan antikua tradishonal a bin ta tira e pueblo ta pa spanta bo atrobe. Cuando nan ta haci diferente strategia pa spanta e pueblo. Bo comprende? Awor aki ta ta wega nobo tur hende cuminsa na cero. No, bo san ta na cero. Nos pasa bai caba cu ku ku 2216. Bo comprende? Fuera di esaki nan ta tirando a de laira ku enti no ku Hulanda ku tur esei na ora ku enti señor Knops. Despues nan ta tirando de laira awor ke awor tardi ke kuminsa kore esunu ku aros ta kaba na Kòrsou. Kende kosnan pa pa tene bo den tenshon. E mes strategianan di tur tempu pueblo mi ta kere atraves di tempu ya nos a nos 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 kuero a bira manera di kaiman kaba e kon nan ta spanta nos mas. Be Banko Sentral tambe lo tin ku bin no. Banco Central tambe lo sali bisa un beki Florin ta na peliger. Sí, un beki. Tur e strategianan nos a kustumá kuné kaba den por di elekshon. Mi ta chiki e Florin ta na peliger. Bon, mi tambe ke bira Florin anto. So, den tur e añanan ku a pasa, ke tur bai e Florin tin. Promé nos bai den e kontenido di señor Calmes, bo sa ki ta notabel? Ya kaba tin indikashon di hopi dje partidonan ku no a logra pasa, bo ta tene nan simpatisantenan ta bisa ku nan lo bai sostené trabou pa Kòrsou komo un di esnan mas serio den e kontienda ku nan a mira ku tin e forsa, tin e kapasidat, determinashon i tambe kurashi pa bin atendé netamente. Sí, oyente, nos tin un bia mas awe aki. Despues ku nos kaba skucha un programa e dia ei di mi persona huntu ku señor Almir Godet. Esei tabata e promé programa e djabièrnè despues di e wikènt di sostenementu di lista pre-elekshon. Kaminda nos tabata kontentu. Ami ku Almir partido kompleto. Tabata kontentu pasobra nos a pasa e preelekshon di forma abrumador ku 2216 voto siendo ku lei tabata eksigí 789. Pero nos a pasa esaki sigur tres bia di loke ta tin mester i ta e sosten ku nos haña di komunidat, di kana bario, pasa serka diferente persona i hendenan a sali nan kas i a bai sostené mandando mensahe ku nan ke pa trabou pa Kòrsou tambe ta den e kontienda elektoral pa bai goberná e pais aki. Pero e dia ei nos no por a mira ku awe Almir Godett lo no ta ku nos ora elekshon mes yega. Nos por traha plan, hasi tur kos, pero na final ta Dios ta esun ku ta guia e futuro di nos kada un. Almir a bira riba e mundu aki, el a hasi su parti. Ku su trabou ta kla. Su trabou ta kla, anto awor e por sosegá na pas i wak nos tur. Nos ku a keda kinana na mundu tin ku sigui ku e propósito ku nos tabata tin huntu ku Almir Godel. E propósito di saka e pais aki dilanti, e propósito di hasi mas bon, e bondat tin ku prevalesé. E propósito di para na lado di esun ku ta hasi lo korekto, maske kuantu nubia skur nan buta riba dje. E kurashi ku Almir Godet semper a papia di dje den e programa aki huntu ku mi persona i otro invitadonan di Trabou pa Kòrsou ta un kurashi pa ban para kontra e kosnan robes. Anto un di su palabranan tabata ta, Ban para inhustisia. Pasobra no ta bèrdat, no ta bèrdat ku maldat ta gana bondat. Bondat semper ta prevalesé, basta nos tin fe. Manera semper na trabou pa Kòrsou nos ta usa e palabranan keda trankil anto keda ku fe. Nos por skucha awor un Almir kontentu. Un almir analítiko ta analisá e strategianan ku ta wòrdu mandá usá kada bes pa tene pueblo aki abou. Nos a pèrdè un hende ku ta tin hopi nifikashon, hopi kurason. Pa yuda nos pais Kòrsou ban hasi e kambionan nesesario pasobra ta un realidat ku awor aki Kòrsou ta pará na un punto di skohe un direkshon pa kana bai ariba. Pero nos mester di hendenan korekto. Anto ya kaba ami por a mira Almir den parlamento. Representando pueblo di Kòrsou, unda ku trabou pa Kòrsou. Pa mi ta honesto ku boso, awe meinta mi a sinta den mi kantor na trabou na parlamento, no mi a keda wak rònt, Mi di hombo. Ta aki den Almir ta ta bin sinta ku mi. Ta aki den lo mester a bini. Anto, bo tin ku bolbe realisá ku esei no ta bai pasa a lo ménos kuné den karni i weso. Pero mi ta kere si ku spiritualmente lo tei ku nos. Sombra manera hopi bia mi ta bisa Almir ta ta mi one two punch. One two punch. Si mi buta links e ta buta rechts. Si mi bai lanti e ta buta patras. Si mi bisa A, e ta bisa Z. Anto mi ta kere fielmente ku somewhere e te ei no ta yuda mi si. Ta kere te ei ta yuda nos. Anto mi sa ku bosan komo oyente tambe ta sinti su presensia. Ta bai pasa pa un di dos, pa un di dos grabashon. Manera mi a bisa bosan awor i tabata e grabashon di esun di e siman prome ku preelekshon. Awor ki nos ta bai skucha un otro grabashon, kaminda bo ta skucha e bos di Almir Godet. Pasobra maske kiko ku nan a hasi, kiko ku pasa, su bos ta grabá atrabes di bo Radio Delta. I pa semper e bosnan di Jackie ta optenibel i hende lo keda skucha su mensahenan. Laga nos ban skucha. Oyentenan, felis atardi. Manera bo a kustumbrá bo sirbidó Almir Godet awe den programa Programa di Trabou pa Kòrsou. Awe nos ta bibu for di e Sentro Edukashonal i Formashon di Trabou pa Kòrsou, kaminda nos lo bai inougurá, manera nan ta yam'é den kustumber den boka di pueblo, un sede. Pero naturalmente nos ta bin komo partido ku ta bin ku kosnan diferente. Akinanan ta un kaminda pueblo por akudí i haña sierto indikashonnan riba su problemanan. No ta un sede kaminda nos ta bai pa parti kos manera kustumber, pero naturalmente si bo mester sierto informashon, bo mester e indikashon kon bo tin ku kana pa bo dal bo stapnan pa bo haña bo derechinan, einanan bo por akudí libremente pa por haña esei. Instansianan di gobièrnu ku mester atenshon i nos tin e manera pa hasi e kaminda fásil pa nos siudadanonan. Hopi bia nan tin e boluntat, pero naturalmente bo ta komprendé ku no ta tur bia nan sa e stapnan ku mester dal i nos ta kinanan pa sirbi i pa duna pueblo indukashon ta unda e mester ta òf eduká adekuá i aki aya tambe hasi algun yamada pa sania òf remediá sierto situashon. Ta Algu ku ta emoshonante pa mi, naturalmente, riba un fecha históriko. Awe fecha kaminda mi wela Norma Clasina Godet ta kumpli aña i ta un fecha ku ta keda algu memorabel. Naturalmente nos ta den preparashon pa hasi inougurashon di e sede. Ta un sistema tambe no tradishonal los wesiele. Nos lo trata naturalmente di pintele pa abo na kas por mira naturalmente atraves di Radio Delta ta kon tur kos ta bai tuma lugá. Tambe nos lo bai entrevistá algun miembro di Trabou pa Kòrsou di e kaso aki pa e bira konosí pa abo na kas i por tin idea pasobra tin bia no ta tur bia tin bia ta bisa an ata mi prima tambe riba lista aki ata mi bisiña tambe riba lista aki kebenta asina esei ta bai tin ora no ta tur ora di un òf otro manera e miembro no a logra yega. Pero nos ta konvensí sigur ku e sintonia di Radio Delta manera kustumbrá e lo yega den kas di tur oyente i nos lo asina nos lo bai pas'é nos ta bisa krenchi pa krenchi pa e yega kaminda tur hende ta na altura ta ken ta e miembronan di Trabou pa Kòrsou. Trabou pa Kòrsou un partido naturalmente bon balansá kaminda nos tiene di tur edat, hende di tur preparashon i den e kaso aki nos ta kla pa asumí Responsabilidat tantu den parlamento komo gobernashon pa traha naturalmente na bo interes, manera bo a kustumbrá último tempu esaki a bini ta sosodé masha minimal i den e kaso aki nos lo bini pa hasiel naturalmente na bo interes pasobra pueblo naturalmente atraves di añanan a bini ta sufri bou di mal maneho a bini ta sufri bou di reunionnan di parlamento ku hopi bia ta wòrdu yamá pero no no nesesariamente ta reunionnan ku ta na bo interes. Bo ta bini ta sigui esakinan ultimo dianan, diskushonnan bai bin bèk, bo ta ripará tambe nos lider, naturalmente señor Rennox Calmes, lider di Trabou pa Kòrsou, si bo bini ta siguié pa ultimo tempu sigur e manera ku el a bini ta perfilá i bo ta bisa liber pa liber e ta e parlamentario di momento, na e momentonan aki e parlamentario ku a kana e kaminda stap pa stap i ora bo mira di kuminsamentu pa awe mi ta riska bisa e mihó parlamentario di momento den sentro di parlamento di e kaso aki bo ta ripará kada bia ke presentá e ta presentá dokumentá. E ta presentá komo un hende ku a tuma nota di su dokumentunan i e ta biba un disertashon sin sin aserká òf sin a, manera nos ta bisa, hopi tabata ripará nan ta bai riba e hende i no ta bai riba e eshu i bo ta ripará ku nos lider si ora e ta papia e ta papia basá riba loke ta kontenido real di e reunion i no basá riba kosnan ku ta keda ataká hende personal. Nos ta ku e e eshu duru. Nos ta atendé naturalmente fuerte. Basá riba e e realidat ku ta wòrdu diskutí e momentu ei, pero nunka, nunka, nunka riba e hende. Pueblo di Kòrsou a bin ta sufri bou aki, algun hende ta gos'é, pero naturalmente no ta esei ta bo tarea den parlamento, bo tarea ta naturalmente di atendé e dokumentonan na interes. Nos ta tuma nota ku lider di Trabou pa Kòrsou, señor Ranox Calmes, den momentunan aki ta saliendo for di e Sentro Edukashonal di Partido Trabou pa Kòrsou i nos ta preparando naturalmente pa inougurashon di e sede tuma lugá na e momentunan aki. Bo ta ripará kayanan ta kongestioná den e momentunan aki, hendenan tumando nota di manera yamativo ku Trabou pa Kòrsou a buta su su banderanan. Bo ta ripará ku e akogida te hendenan ta pasa saludá ku smak. Naturalmente mi sa, mi sa ku Polítikamente hopi partido no ta gosa di e simpatia na e momentunan aki. Hende ta pasa wara bia por naturalmente na trabou pa Kòrsou. Hende ta pasa kara kontentu, hende ta pasa alegre, hende ta pita, hende ta saludá. I ta asina ei e kampaña sierto momento a kuminsá kaminda nos ta bai pa informá pueblo ta kiko nos ta bin pa hasi. No a kaba ta na ta normal ku Partido Trabou pa Kòrsou su lider ta unu ku ya kaba ta konosí i naturalmente komo partido nos ta preparando i ta aserkando tur siudadano di Kòrsou na e momentunan aki pa tuma nota ta kiko ta nos plannan, ta kiko ta nos intenshonnan naturalmente na interes di komunidat. Nos ta preparando ke tu bai preparando pa wak e momento krusial kaminda ta bai yega kaminda nos lo hasi inaugurashon di e sede sierto momento. Nos tin e señor cu tabata den sede siman pasá y naturalmente nos laga algun palabra cortico. Dice con con bo ta mira e desaroyo na e momentonan? E caminda nos ta inaugurando nos sede, un algo naturalmente emocional pa nos tur, pero con bo ta mira esey? Bon, mi ta kere un logro, esey ta mas cu tur. Bon tardi. Bo sa eigenlijk tur, pa tur un partido eigenlijk mi ta kere ta importante cu bo tin un caminda cu tur hende por yega cerca dje. Anto ku nan por komuniká ku bo, so tur bia bo ta leu fe nan. Anto mi ta kere un sede ta ofresé esei. Dus e públiko, hendenan por yega serka bo, nan por kòmbersá ku bo, nan por papia. Dus esei por al. Anto pa nos mes e ta un e ta un logro importante. Danki señor Eduardo, e kaba bo ta konosí na oyentenan di Radio Delta, pasobra nos ta tin un tremendo programa siman pasá. Mi sa ku abo na kas e ta puntrando, bon, macha ora señor Godet ta papiando, pero ta unda e sede ta keda? E sede ta keda naturalmente konosí komo Alivio, Alivio pa Pueblo, kaminda tabata konosí e sentro kaminda tabata Alivio pa Pueblo, einan e sede ta keda, nos tin un di unitnan aki, unit 196, kaminda pueblo por akudí i naturalmente manera mi a splika, e intenshon no ta den manera tradishonal kaminda ta bai parti kos pa kumpra hende, no, e ta un sentro di formashon i edukashon kaminda nos ta mustra bo kon pa kana bo prosesonan, pasobra naturalmente tin yen derechi ku ta wòrdu skondí pa e siudadano. I nos naturalmente ta bai usa e plataforma aki pa indiká e siudadano ta kon ta e kamindanan korekto pa kana i yega na bo derechinan. I. Bon tardi, bon tardi na tur oyentenan di Radio Delta. Manera mi kolega Renox Calmes a introdusí mi awor, ami ta Lian Pauletta, kandidato dies riba e lista di Trabou pa Kòrsou. Mi tambe ta sumamente kibrá huntu ku henter e tim di Trabou pa Kòrsou. Almir a bin ta guia i forma mi persona durante e shete lunanan aki ku nos tabata bezig ku e partido. I e doló ta grandi, e doló ta hopi grandi, nos no a verwacht loke ku a pasa, pero Almir a duna nos un mensahe kada momento ku nos tabata huntu kanando bario, duna nan strategianan pa nos por sigui i duna nos ideanan kon nos por sigui. Nos no por a komprondé e mensahe ora e tabata bisa, Ban p'e, nos por, nos ta bayendo bon. Hendenan ta para grita nos, pidi pa nos kòmbersá ku nan, yega na nos sede na Jan Noordenweg, puntra pa kada un di nos na nan nòmber. Mi ke papia ku Jufrou Pauletta, mi ke papia ku Renox, mi ke papia ku Meneer Godet. Anto na momentunan ku ami tabata presente na sede, nos ta bisa E e ta un hendenan ki ta tende di nos. Anto hopi di nan ta bisa vi Radio Delta, Almir Godet. Esei ta ta hasi ami un persona hopi orguyoso paso e tabata purba de pusha kada un di nos miembronan dilanti pa tur hende por a ser rekonosí ku nos. pa sa ken nos ta i pa kiko nos ta para p'e. Nos tur ta tin e mesun meta pa yuda i yuda Kòrsou bai dilanti. E meta ei no a kambia, el a duna nos mas forsa ora di e suseso aki pa nos por sigui traha i lucha pa nos bai dilanti. Kòrsou mester di nos, manera Almir tabata bisa, hendenan kapas ku kurashi pa hasi e trabou. Su lastu palabra pa mi tabata ta, Lia no wòri kiko ku pasa, no wak patras, bai di ban pa nos bai padilanti. Nos lo bai pone kosnan grandi pasa aki na Kòrsou. Esei ta un palabra ku ta duna ami forsa pa mi por sigui huntu ku Partido Trabou pa Kòrsou i logra e metanan ku nos a bin ku ta hasi i tur e lokenan ku nos a bin ta hasi durante di e shete lunanan i e lastu tres simannan ku nos a drenta tur bario intensivamente. Nos a kana segun mi mas ku 30 bario. Nos a kana mas ku 30 bario anto den tur bario ta tin un persona ta sali puntra, Ante meneer Ritalmir Godet? Por fin m'a konosé. Hopi bia òf e no tei ke ta na radio, foral djabièrnè tardi, e ta bin radio anto e ta yega un tiki mas lat den bario. Nos ta haña nos tin ku bisa esei hendenan, si e ta na radio skuch'ele i ora e kaba nos tin ku bis'é Almir, bo a yega lat pero nos a pasa na tal i tal adrès, e personanan a puntra pa bo nan ke konosé bo. E ta bisa bo, na unda? Ban no! Ban, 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 ban seka nan. Dus nos ta kana bai bek seka e persona i e ta hiba su palabra, motivá, splika dikon, kiko nos plannan ta i semper ta bisa, Nos por, nos ta logr'é, nos ta bon pará. E hendenan ta agradesido ora nan mira nos den bario. Total 43 bario. 43 bario kaminda mayoria di nan Almir tabata na tur. I e hendenan tabata asina kontentu ora nan mir'ele den bario i tin barionan ku nan a bisa, Aun por fin politikonan a kòrda riba nos. Anto Almir ta bisa, Nos ta bini pa yuda e pueblo, nos no a bin pa yuda un grupito. Anto esei nos tambe lo mantené Nos na dje pa sigui yuda e pueblo y no un grupito. Trabou pa Kòrsou ta un grupo di hóben hopi determiná, kapas ku hopi kurashi. Awor aki e forsa ta un poko kibrá, no ku nos no tine, pero nos ta un poko tristu, dus e doló ta grandi, pero nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso pa nos por sali i demostrá pueblo ku trabou pa Kòrsou t'ei. I e forsa ku nos mester, e Ser Supremo lo mand'ele pa nos, huntu ku Almir, i manera mi kolega Renox a bisa, e no t'ei mas huntu ku nos físikamente, pero sí su spiritu lo move meimei di nos i sigui guia nos. Hopi oyente ora Almir no ta den bario ta bisa nos kòrda bis'é pasa bèk. Nos ta dun'é respondi ei tur ora i e tabata purba na yega na tur e e e personanan ku ta ta pidi esei. E tabata un gai hopi determiná i e tabata sa ki rumbo e tabata ke i unda e tabata kier a yega. Djasabe nos tabata na bario di Tera Kòrá, anto nos tabata kana, e ta kana, e ta papia, hendenan ta puntra e kos, e ta skibi, e ta anotá i e tabata hopi aktivo pa djadumingu nos a tende e situ e notisia lamentabel. Pero nunka Almir no a laga nos sinti ku kos lo no ta manera a manera ku e no ta bai tei mas. El a laga nos sinti ku e tei pa nos te na final. I oyentenan, Almir lo tei pa boso tambe, solamente nos lo no skucha e bos mas na radio, pero e lo tei pa guia trabou pa Kòrsou. Diferente kolega riba lista a wòrdu formá, meskos ku ami, dor di Almir. El a guia nos den nos partinan ku nos por ta bon, anto pa nos sigui kana riba e parti ei. Loke el a bisa tambe semper, Si bo no sa un kos, puntra. Si bo no sa presis kiko e tópiko ta, no tok'é. Anto esei ta e loke Trabou pa Kòrsou a sali ta hasi i nos lo sigui hasiel. Paso kada un di nos riba lista di Trabou pa Kòrsou sa den kua área nos ta bon i kiko nos ta para p'e. Al final e meta ta keda Kòrsou, no un grupito manera e ta bisa, pero e totalidat. Mi no. E situacion ta duro, e situacion ta hopi duro. Sinta den studio aki pa di dos bia e no ta facil. Oyente, normalmente e costumber ta cu seis or nos ta abri e liñanan. Nos ta abri e liñanan pa oyentenan yama, yuda nos cu ideanan nobo, bisa nos e ta sostene nos of esunnan tambe cu no ta sostene ta bin cu ideanan constructivo, bisa nos cu nan no ta di acuerdo cu nos opinion. Pero awe, awe nos ke abri e liñanan seis or djis aki pa abo tambe ku kisas ke desahoga bo kurason òf ke papia algu òf ke kòrda nos algu di Almir Godet ku bo por sinti bo liber pa hasi esaki. Naturalmente ku e rèspèt nesesario pa nos amigu, konosí, nos kandidato riba lista tambe rèspèt pa e famianan di Almir Godet. Mi sa ku e pueblo aki por, mi sa ku tin un kandidat di boso ku ainda no por kere loke pasa, meskos ku nos tambe ainda no por kere, ta keda pensa tur dia di nobo. Pues sinti bo liber, sinti bo liber pa atraves di e liñanan di kontakto bo por hasi bo yamadanan tambe i nos lo skucha bo, nos lo skucha bo i nos lo karga huntu ku bo. E liñanan sigur t'ei pa boso i na momento ku bo ta sinti ku bo por, bo ta hasi bo yamada nesesario. Almir Godet. Riba un djabièrnè asina aki, e último djabièrnè promé ku elekshon, lo tabata sigur sigur stimulando tur hende pa bai vota. E lo tabata stimulando tur hende pa e último motibunan, detayenan dikon bo mester hasi uso di bo derecho di voto. Djona mi tòg hasi esaki na su nòmber awor aki. No ta bai pa trabou pa Kòrsou, ta bai pa gewoon pa pais Kòrsou. Hasi uso di bo derecho di voto pa esun ku bo ta bai vota. Pa esun ku abo ta haña ku tin ku dirigi e pais aki. Pasobra al final Almir Godett ta bini di un famia di politico. Su opa. Papa Godet, su tio Anthony Godet i den e lianan a sigui Almir Godet ku a wòrdu ranká. E numbernan, e lianan pa bo por yama ta tres bia ocho, sero dos sero sero, tres bia ocho, sero dos sero sero. Atraves di esaki nos lo skucha bo i tambe papia ku bo i tambe naturalmente awe tardi bo palabranan di sosten na e famianan di Almir Godet. Loke nos por bisa sigur den studio aki huntu ku Lian Pauleta. Ku bo ta sinti un bashí, bo ta sinti un bashí, e ta hasi falta. E ta hasi hopi falta pasobra e ta e sigur sa kon atendé i tuma su yamadanan i dirigí e programa. Pues e ta un bashí pa nos, anto p'esei tambe. Nos ainda ta buscando con deal cu e bashi aki. Nos ta buskando pa sa kon atendé ku e e bashí aki ku no bo no ta yené, pasobra bo no por yené. Pasobra Almir Godet ta keda Almir Godet. Yamada felis tardi. Ah, señor, bon tardi. Ta ken ku ken te? Ta su señora papia wor ei? No, e persona ku ta Lian Pauleta ku ta riba lista tambe. Pero e señor ta skuchando e programa si. Sí. Aló? Sí, caballero. Sí. Mi mas sentido pésame na su señora, su, es, uh, su esposa, su yunan, su mama, su tío, tur su famianan, su tata ku su rumannan, no? I bosnan tambe di partido. I um, sinceramente nunca m'a pensa con cosas aki lo bai pasa cu e meneer aki, Almir. Pero mi ta bai explica bo, meneer, ta con bien e cosa a pasa cu e meneer aki. Nunca e por a pensa cu ora e yega, e lo wordo ricibi di e forma ei. Paso semper el a mira su mes como un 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 hende di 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 pueblo, no? Anto mi ta kere einan el a bai curpa abri. Anto locual cu mi a reza, e señora ta bisa cu nan a bisti pa sali bai hunto. Bai un caminda, mi sa ta el a sali cu su pechi, anto sali bai hañ'é den situacion aki. Pa yuda mi amigu tur ku ta skucha hamber kiko ta papia ku bosan tambe ta mesun kos no no bo tin enemigu no ku Dios di ta basta riba e pida baranka aki e pida baranka aki hende ta venga bo pa pret bo ta bringa bo ta lucha anto semper almi ta bisa oh Robby mira aki mira aki bo mesa bida no no ta facil no semper anto e si a duna mi e respet concerni e radio aki no y tur hende el a duna su respet no ora djadomingo mi ta den cambra aki nan ta prepara pa mi sali bai atende asuntonan di trabou Ma tende breaking news mi di Radio Delta, ora di oracion. Paso semper mi ta yama djadomingo gradici Dios pa tur locual cu a da haci pa mi cu mi famia. No, breaking news mi di ta un cos serio. Laga mi tende, ora mi a tende cu mi tenda mi por kere. Mi sa shock, pero mas shock. Y Dios Sa ta pakiko e cosa aki a pasa. Nada no ta pasa pa malu, meneer. Amen. Pueblo, nada no ta pasa pa malu. Anto mi ta spera ku nan por hinka de e pena di morto lo mas pronto posibel den e cosa aki. Anto e cosa aki, segun mi ta kompronde, e ta bai kaba asina aki, showman. E no ta bai kaba asina aki. E cosa aki ta peligroso. Tur famianan, tur kos bon. Di di sincero corazon, mi mas sentido pésame, forsa, te despues. Robin, felis atari, danki pa bo palabranan. Esei tabata un oyente ku en bèrdat na diferente okashon ta yama señor Almir Godet den programa e ta papia kuné. Otro yamada? Alo, bon tardi. Bon tardi, caballero. Ke nos konta? Bon ta otro. Brother Joserek. Eh, konta Joserek. Nos te brother. Mm. Mi mester bisa bo so tin bia como cristian tin kos ku bo hasi bo no mester paga bo man brechi ni bo man rubes i principalmente ora orashon. Mi ke pa bo sa ku awe N ta sa ku ami ta den ayuno i orashon te kowo ki seis ora nos ta kibr'é spesial spesialmente pa bosan i pa famia Godet. Amen. Mi ta bai splika bosan kos masha en korto. Ta piká, ora piká a drenta, Dios a bisa e pago di piká ta morto. Dios no tin kulpa, ni Dios no tin parti den maldat di hende. Ora diabel ke hasi su kos ta siña bo, bo puntra mi ta dikon Dios a permitié. Ruman, mi ta bolbe bisa bo e ora ei, ora Juan Bautista a prepará kaminda pa Hesus, el a boutisá Hesus, el a tende Dios bisa ku esaki ta mi yu stimá den goso. Ora ku Juan Bautista tabata den prizòn, pa nan a kita su kabes afó, Hesus no bai salb'é tòg. Ke men di nos mester keda konfia semper Dios i e bashí ei Dios mes ta bai yen'é. Ora Dios bai aktua den final, bo ta bin bisa, Ah, ta p'esei Dios a permití e kos ei. Pa Hesus a salba mundu, hende, nos hende, mes a batié, mat'é, krusifik'é. Dios! Anto mi tin ku bisa bo, ruman, alegrá bo trankil den Señor, bosan sigui dilanti. Mi último palabra na boso ta simpel, forsa. Nada mas. Ora mundu, ora hende humano a bati Dios, golpi'é pa nos haña pordon pa nos piká, úniko kos Hesus di ku su Tata, pordoná nan pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Dios bendishoná bosan, bròder. Amen, Nos Josare. recorda bosan den orashon, mi ruman. Bon? Bon, Josare. Si ta oyente mas, Josare, ku na diferente okashon ta papia tanto on air pero tambe pa loke ta trata ba amigu, banda e kas, di persona ku ta guia señor Almir Godett sigur. I tambe a keda di shòk ku e notisia Ora esaki a drenta. Yamada. Yamada. Hello. Si, nos ta pidi pa bai radio na kas. Hello. Hello, bon tardi. Bon tardi, señora. Mi tin un versículo mi kier um, comparti ku tur e miembronan, anto tambe ku e famia di Almir Godet. Sí, Mi ta haña señora. den Isaías 57, versículo 1. E ta bisa, pero mi mi ta lesa den Ingles. Bon, señora. The righteous pass away. The godly often die before their time, and no one seems to care or wonder why. No one seems to understand that God is protecting them from the evil to come. For the godly who die will rest in peace. Amen, señora. Mi tin un otro versículo pa e kasá di Almi, por favor. Sí, e ta skucha bo, señora. Mi por, mi por bisa tambe? Sí, señora. E ta den Isaiah 54, 5, e ta bisa, For thy maker is thine husband, the Lord of hosts is his name, and thy redeemer, the Holy One of Israel, the God of the whole earth, shall he be called. I pray that these words will console everyone, and when you have the time, that you will go over these scriptures and meditate on them. And may the God of peace be with all of you in this difficult time. Amen. Amen, señora. Danki seguro. Otro llamada, señora, ku dos bon parte que la saca for di Bijbel. Ta splika bon kla ku hopi hende no ta komprondé, anto bèrdat nos tampoko, pero e ta prepará nos pa e evil mes ku ta bai bini. Den e kaso aki. Sí, den e kaso aki e ta e ta algu hopi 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 duru. Anto manera manera a bisa promé e tabata prepará pa bai un aktividat na banda abou ku su famia. Na momento ku el a bira bin bèk el a para pa resolvé un problema. Loke ku el a hasi semper, ami konosé den e shete lunanan aki, ku en bèrdat semper e kere resolvé problema. E ta bisa no tin niun problema ku no tin solushon. I mi ta kere esei tabata su deseo pa a resolve e problema ku el a bin enkontr'é aden ku a ku el a pèrdè su bida. Nos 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 ta keda purba i keda duru. Su esposa tambe ta hopi kibrá, pero e tambe ta hasi su bèst pa e dos yunan, e dos kriaturanan ku a keda sin nan tata. I bèrdat e tabata rumbo pa un aktividat i pa e bai un otro aktividat mas atardi na montaña. I asina nos bida a bira e lastu lunanan aki, ku nos tabata kasi. Simente nos no ta mira nos famia. Nos tin ku sali kas mei hinta, bai un enkuentro, di e otro enkuentro bai e otro enkuentro. Nos ta switch, sostené otro, nos lider tin ku bai un otro, nos ta keda den bario. Nos tin ku sali for e bario bai topa nos lider na enkuentronan. I nos a hasié ku nos ta hasié ku amor, pasobra nos ta determiná pa loke nos ke logra pa e pais aki. E ta asina fuerte ku ni maske kiko hende por bisa nos awor aki, e doló ta resien, e herida no ta saná i nos no sa kuantu tempu lo bai dura. Pasobra ora bo tin un tim di bèrdat manera bo ta trabou pa Kòrsou, e ta difísil ora nos tur reuní anto un persona so no t'ei. Anke ku tin ora ta yega lat na sierto eventonan, pero semper tabata t'ei. I nos ta purba i keda purba pa pasa pasa over dje parti aki. E no ta algu fásil, oyente nos ta sa ku bosan tambe ta biba ku nos i nos bosan ta komprondé e situashon ku nos ta den. I ya, Almir tabata un hende ku nos no tin palabra pa keda deskribí kon bunito kurason e tabata tin, kla pa yuda tur hende, kla pa resolvé problema pa tur hende. T'ei pa su yunan, manera su esposa duna di konosé den rueda di prensa, un hòmber dediká na su famia, lanta drecha pan, buska su yunan for di skol, hiba su yunan skol. Anto pa algu asina ke a pasa e persona aki, e señora ta sinti falta di su kasá. E inhustisianan ku ta tumando riba nos pais, e violensha ku tin tumando riba nos pais, nos tin ku keda den kòntròl. P'esei Trabou pa Kòrsou ta para p'e, pa nos por bini ku un hustisia kaminda nos hóbennan ta kuminsá haña trabou, kaminda nos hóbennan ta wòrdu formá i reformá pa e tipo di kosnan aki. E situashon na Kòrsou no ta fásil. Hopi di nos polítikonan ta purba di tapia solo ku un dede, pero e no ta bai. Nos tin ku kuminsá resolvé e problemanan aki. E problemanan aki ta kousa yen di problema ku nos tin hopi hóben será ku ta drop out manera nos ta yama nan ku no tin e guia i formashon. Hopi bes nos ta kana bario e ta aserká e mucha hòmbernan papia ku nan anto nan ta asta bisa nos tin dos tres amigu ku a kai será pa motibu di situashonnan na kas ku nan no por a bai skol. Antes ta bisa nan e solushon ta na kaminda. E solushon ta na kaminda. Anto nos no a bisa nunka tur hende ey vota trabou pa Kòrsou. Vota pa esun ku bo ta sinti e realmente ta bai trapa e pueblo. Pasobra na final nos tin ku kuminsá uni riba e baranka aki, trese forsa riba bou di nos mes i pa asina nos por sali padilanti. Bringando otro nos lo no logra. Want esei e no tabata para p'e, e tabata para pa un union. Ora bo mira, ora e notisia sali, kon tur otro partido politico a skibi algu bunita di dje, no ta paso ta duele of algu, ta gewoon e realidad. Almer tabata trese pas tur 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 kaminda ku nos bai. I e lastu djabièrnè, di no, e siman djabièrnè aki no e siman e di dos dos siman pasá nos a bai kore diferente sitio, anto nos a topa ku nos ku diferente otro partido polítiko i nos tabata pará i nan ta yam'é, Almir, bin tende nos. Nos tabata ta gewoon entrecambiá nos opinionnan, nos no tin guera cu otro. Nos ta coleganan cu tin cu bay trapa e pais aki. Y el a refleha esey dos siman pasá na Bugs Bunny, to? Sí, na Bugs Bunny. Anto el a refleha esey. Ta tin diferente partido politico, anto tur tabata, nos tabata gewoon Unu, nos no a sinti e e no nos ta di tal partido, nos ta di tal partido, paso en e momento ku e ta tei huntu ku nos e tabata ègt trese e pas i e union. Pueblo di Kòrsou ban traha duru riba nos union, no solamente den polítika, tambe komo pueblo di Kòrsou, komo ser humano. Ban stòp di envidiá otro, Ban stop di kudishá otro. Si bo ta mira ku e persona aki ta shine, shine huntu kuné. Imit'é, hasi e kosnan ku e tambe ta hasi na bienestar di bo famia, di e pueblo i asina nos ta logra. Esei ta ta su meta, anto tur esunnan ku a stim'ele i kere den dje, esei ta un kos ku ami personal lo pidi boso, ban uni, ban uni, union ta hasi forsa. Nos wak otro nashonalidatnan, nan ta uni. Nos tin un yamada mas aki. Yamada bon tardi, bo ta den aire? Aló, bon tardi. Tardi, señora. Um, señora, mi ke tende no. Ke pasa ku e hende we mate, meneer polis? Ke pasa ku ne? Ah. Polis no hañ'e? Señora, um, mi ta contesta señora na via radio. Ok, beka am ami no tende nada di se, mi no tende nada di se, anto mi ke sa eh, gobierno no ta castigo, pone castigo pe, de Dios ta pone castigo pe. But mi ke tende pa kin mate, anto pa kiko nen mate un hende asina. Bon, señora. Ayo. Sí, señora. Na e momentonan, na e momentonan aki nan tin detenshon ku a tuma lugá di e persona òf personanan, e kaso ta den investigashon. Anto tin sospechosonan detené. Naturalmente nos ta laga hustisia hasi nan parti, anto nos ta skohe pa kana e kaminda korekto, e kaminda di Dios. Anto laga hustisia kaba ku nan parti, Señor. Tin persona òf personanan detené, si ta tur loke nos sa ku a bin dilanti den medionan di komunikashon. Pero ken nos ta pa tuma desishon final pa yun chene nai? Nos yun, nos ta mesun persona ku tur hende. Nos ta konfia den e kadena hudisial, pero si nos ta misa tambe ku proposishon di leinan, sigur mi persona traha riba proposishon di lei, entrega esaki na parlamento. Pa a kita e un tersera parti pa hendenan ku kometé echonan kastigabel asina aki. Anto Miami ku un raad van advies ta splika mi ku mester wara riba otro paisnan manera Aruba, Sint Maarten, pasobra tur hende ta kai bou e mesun OM etcetera, kual mi no ta di akuerdo kuné. Pues kisas awor tur hende ta komprondé, pasobra Almir Godett ta na Kòrsou e ta biba. E ta biba den otro paisnan aki. Anto e asuntu di e armanan ku tin riba kaya aki, nos tin ku atendé nan muchu mas serio, muchu mas fuerte, ku kòntròlnan severo na nos kostanan. No pasó awor Almir Godett no t'ei mas, pero komo polis, komo miembro di parlamento, semper mi a boga pa esaki. Anto mi a cuestiona tambe con e gobiernonan cu tabata atende cu husticia atende cu ne hopi a rabia cu mi. Mi a bisa cu e asunto di cu eyan abogado haci minister di husticia foi dies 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 te cu awor aki no ta e miho decisionnan. Djei mi ta bin, mi ta bini di den cuna di husticia. Mi sa un kantidat di kos ku ta bai robes. No pa mi kulpa niun hende na e momentunan aki, so no ta e momentu. Pero m'a abri mi boka si, m'a manda karta, m'a pidi reunionnan den parlamento riba uso di arma, droga, joyriding. Den pasionan patras tambe m'a move hopi. Promé kòrte seishen kilo. Promé ku polisnan a kuminsá kai será, m'a papia, m'a bisa, m'a splika ku e formashon polisial mester tuma lugá mas mihó, m'a splika ku e maneho di kuerpo polisial mester ta mas mihó. Tin ku a rabia ku mi. Laga nos keda atendé ku e programa pa Almir Godett. Pasobra al final diki tiki tur e ta komprondé dikon mi tabata abri mi boka, pero atrobe nos ta lat. Awor ku baka hoga na pos, nos ke dèmpel e. Ora bo ta komprondé ku morto di Almir Godea no ta laga otro opshon pa trabou pa Kòrsou sigui lucha. Komo mi bon amigu mi no por bira kara lag'é. Mi tin ku sigui lucha. Ta un bida a bai. Mi a laga su famianan atras. Sin niun motibu. Òf e úniko motibu ta ku el a bai pa buska solushon. Ora hende bai buska solushon ke men solushon. Bo no por buska solushon ku un arma. Yamada. Alo. Felis atardi yamada. Aha, bon tardi señor Calmes. Felis atardi. Si, kondoleer na boso partido no. Es ku Dios ke. I na familiarnan tambe di señor Almir Godet. E morto aki nos tin ku bisa ku el a shòk hopi hende. I tin hopi hende ku a keda malu te ainda i Dios sa te ki dia. Hopi hende no konos'el personalmente, pero nan konos'é na radio, pero el a shòk nan fundeshi, e fundeshi di hopi hende aki na Kòrsou. E asesino a kousa hopi doló den pueblo di Kòrsou i talbes duna hopi hende asta suku. Señor Calmes, bo sa Almir a splika e hendenan kon nan mester vota pa tin un bon gobièrnu. Durante un enkuesta chikí ku ta tin den radio aki, algun hende ker a mira e mesun gobièrnu aki keda sintá. Awor, relashoná ku e enkuesta chikitu aki, un hende di edat grandi tabata komentá ku mi ku e hendenan, hopi di nan no a komprondé Almir su mensahe kon vota pa un bon gobièrnu, apesar di e tempu largu ku el a bin ta konsientisá e pueblo na Radio Delta. Segun e hende di edat aki, esaki ta trese kuné ku hopi bia den bida ta Dios mes ta tuma e mensahero, pasobra el a hasi su trabou kaba den e mundu aki, apesar ku e pueblo no a kapta su mensahe di kon vota pa un bon gobièrnu. Finalmente mi ta bisa forsa, hopi forsa na su kasá i su yunan i pas na su alma. Almir drumi dushi. Masha danki no. Danki señor. Amen. Te kere esei tabata e mihó yamada tambe ultimo pa nos por finalisa e programa mirando ku nos a drenta e horarionan di sabat ku nos tambe mester respetá esaki sigur di nos hendenan. Anto manera ku ta bisa no ta importá kon duru e lucha ta den Señor su man e bida ta. Anto sigur sigur mi ke pa nos sa ku a ranka for di nos un persona ku un mente briante, esei ta Almir Godet, un lider nasé di kurason. El a yega i kai, pero el a sa di lanta bek i komunidat, pueblo di Kòrsou kompleto a asept'é tambe. Anto el a mustra ku di su erornan el a siña, anto kier a guia e pais aki ku ta atraves di bondat, atraves di skohe korekto, atraves di ta e bon hende, atraves di ta tin un mente briante, un mente analítiko den parti di gobernashon di pais Kòrsou, ta ku mester hendenan ku kurashi, hendenan determiná pa bai hasi e kambionan, e kosnan chikitu ku nifikashon grandi. Esei el a purba trese anto el a skohe trabou pa Kòrsou huntu ku gobernantenan orgániko pa di e forma aki Let's Fix Curaçao. Anto nos tur huntu awor aki a keda un opshon. E opshon di ban sigui ku e lucha di Almir Godet, pase loke pase. Tin muchu mas palabranan muchu mas fuerte tambe ku Almir Godet den presensia den área den bida privá a papia ku nos den partido. Anto esakinan mi ta tene nan pa nos. Pero Almir di bèrdat tabata kla pará i ta bisa tur dia, Renox, nos ta bai logra, Renox, nos ta bai logra. Renox, nos tin ku hasi e kambionan aki. Anto ta p'esei nos ta finalisá awe bisando bo, kada kuater aña ta un bia bo por hasi uso di bo derecho demokratiko. Anto otro siman djabièrnè hasi uso di dje. Pa di e forma aki Trabou pa Kòrsou por kaba ku tur e trabou i plannan ku nos a bin ta bisa bo ku nos ta bay hasi i ku abo a sa di yuda nos na pre-elekshon. Anto na elekshon awor tambe nos sa ku nos ta konta ku bo sosten i nos ta yama bo danki. Otro siman, durante otro siman ta bay tin nos ta bay hiba Almir Godet na su ultimo lugar di sosiego i nos ta pidi bo sa pa keda pendiente e informashonnan pa asina komunidat di Kòrsou tambe por haña chèns di yama Almir un último ayo. Te akinan nos ta keda algun palabranan di mefrou Lian Pauletta tambe pa nos por finalisá. Oyentenan di Radio Delta, hopi danki pa boso sosten. Danki tambe na gerencia di Radio Delta. Danki pa e oportunidad cu nos a haña pa e clausura di e programa di Trabou pa Kòrsou. Mi tambe tin un lastu mensahe cu Almira a duna ami y mi ta compartié cu boso. Ban pone cos pasa. Vota konsiente, vota pa partidonan ku bo ta mira ku por en bèrdat pa nos pais. I manera mi kolega a bisa, keda pendiente pa e mas informashonnan tokante di su entiero. Danki pa tur e personanan ku a sostené nos na sede, na kas di famia i tur e personanan ku konosé nos riba kaya ku sa ku nos ta riba lista di trabou pa Kòrsou. Danki pa boso sosten i pronto nos lo ta bèk na radio. Pa nos kaba e trabounan ku Almira laga nos pasi. Masha danki mes. No ta importa. Tengo mas. Así que proclama, va a proclamar, declarar como un vencedor, lo bo logra. Nada lo bo para den bo caminda. No te importa con duro vos tan bira. Cristo Jesús te sucuta un tu cubo. Jesus ta ku bo, E lo yuda bo vense. Proklam'é den dje mi por tur kos. No ta importá. Den bo man mi bida ta. Ban deklará ku no ta importá, no ta importá. Den bo man. No ta importá. Den bo man, Señor. Programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki.